Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ni kha ni vula ku a Benny the President yi na power. Like it or hate it, I don't care. Benny the President yi na power. Ah, yeah, yeah. Yeah, so of course album ya Benny the President ya ha ku huma between 3 and 4 August, mara vo tala hi kume hi 4 August. Leyi vitaniwaka Jesu of course. Yeah, so after loko yi humile no fika ni nghena njhe ka YouTube njhe, ni fika ni nghena ka YouTube as I normally do. Ni fika ni press-a le henhla ku nga tsariwa explore, as you can see ku na explore le henhla. So like i main like hi yo main site ya trending ya la South Africa leyi ni nga ka yona. So ni fika ni scroll-a ni ya hansi ni fika ni swi twisisa ku la South Africa hinkwayo hi to ti-video leti humaka la leti trend-aka la South Africa hinkwayo. Mani ni kuma nyana. So ni fike ni scroll and then boom ni fika ni kuma Benny the President ku hawu yi le ku trend-eni hi track ya Magaza yi sukile. Ni fika ni cheka la nambara ni fika ni kuma ku yerr Benny the President yi le ka number 20. Imagine South Africa hinkwayo ngoma ya Xitsonga yi le ka number 20 hi Benny the President. Na kuma ti ntsena ni tlhela ni scroll ni ya hansi ni ku I can't believe this, I can't believe this, ni tlhela ni ya hansi. Ni tlhela ni kuma ku na Jesu dyi koho kwalaya kwale henhla na dyona na va ka music number 22 and then tingoti ta ha ya henhla ku ta ha ri ku stream-iweni swinene. So la no just a ni lava ku ni make sure ku ti-video leti ndlini ku a ni ti-position ta cincacinca la ku in case maybe yo chika ya hansi ni va ni endle khale video, so loko yo tlhela yi gonya hi nga tlhela hi endla yin'wana video of course. As you can see, it's number 22. Imagine Benny the President South Africa hinkwayo yi le ka number 20 and 22 hi ku trend-a. Yeah, so I'm very very impressed by this. Swi nga heli kwalano ku tlhe ku na man'wana mahungu kambe kambe hala man'wana mi ma vonile mara still ka leswo a nghene ka Google, as you can see there, ya ka ni search-a South Africa iTunes top albums, as you can see there. Ya yi le ka number 1 Benny the President. Hi leri risimu ra yona le henhla le, it's number 1. Hi yaliya number 1 yi tlule na Beyonce. Beyonce yi susiwile ma swo yi na negative 1, so yi ye ka position number 2. So swo ku yi tirhile swinene. Imagine number 1, number 1 ka iTunes South Africa. Un'wana u ta fika ku ha hi mhaka ya ku huma all right, ho all it right. Hi yin'wana artist ya Xitsonga yi nga swi endla sweswo, yi ya ka number 1 album ya ya ha ku huma ka iTunes. Mi nga yi tekeli ti-chance. Benny the President yi yona power. Mina ni ta zonderiwa ntiyiso mina vhevhe ntiyiso mina na vona ma swi tiva na n'wina. Yi ye ka number 1. So hi swo sweswo tanihi loko tanihi sweswi mi swi tiva ku ti-reviews a ni endli, ni nge endli review ya album ya Benny the President loko sweswi yi nga huma, a ni na mhaka na swona sweswo. It's up to n'wina sweswo. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Leyi mayitho ka yo yimbeleriwa leyi yo vulavula yo tseketsela. Ni ku wena.